وي سيدي دي تولي انت كي سانك نغال دال ما تذويلين ندان ونسوي كان ان يان وذي درن ثلاث سنين تشوفي مزيان لدغا امو سوني لاغوش وان زوج الاف ويون دا سوان ثكلتا نروح غثا بالمومن غثا بالمومن فكادك ني يون وديليكيان يان لي ديليكيان نظن فكاد يون ديليكيان وين امي نقار الطاهر تراك تراك 52 يسقسنا كثيرا يتسيدين من يسقسنا يتسيدين في فرنسا الا ويذ ادي ادي سكرنا وقد سكرنا كنين موسوكين لاغوس اللي كدير تيس اتى بالمؤمن تما نواضيين سيدنا الطاهر الزلف لك الطاهر بانزول طراشي أتاه ويفن كتشيني تدرو ثالث نيان السلطس تغاوسيون اختي دينيز ويفن الدينيز دب تزوغا مكيت كش متسمو سويكي لاغاش دينا درجي يمكنني وقبل خمسة لاغاش يوم يقول لنا قد شر نقول يعني انا امنو اما اكتسليت تمازيغ تما اكيد فن بومزان اما اكتسليو شو مثلا في موت الجيان انا بعدا في موت القبائل شفت المومون اسوسياتيف دون لي بارتي بوليتيك ان سيتويت بعد سميت ديك امو سوياكي اكرم من كيني امي ولا شق بالي لي سواف نور تاع نارث نسات عن كرد نكشن نوار نيس تيك التاكيان عاد الديفيرين تابو تاع تموت من القبايل بعدا اما يعني لما تموت من الجزائر انك شم نفكد اين مون زمان اين نسن اين نوالا هذا هو بيك اما نكمل دناكو تنمية طه ويفنتو غا تحكوض ذا شو تسنقي في كانت فكرة كين قام صوميس لي بوان صايون نار لي دات امبورطونت يزمر داك عاد حكوت في لست القايس ايه كي غادي ندير سورتو خاطر موصل عاد شو سوالي كيرد كيرد من بعد ابري لاساسينا ديال مغني ليسيان ديال محمد سيني صاحب لا بريغاد جوندارمي فوالا وبعدين قد كيرن الى مغني سيدي ميسيا مسيحيت يفسن ديال الماون حتى قلنا عرفت اللي هذا هو غدار يصغر تفلس صرصص سورا مضحكو عليك وعام يشطس يجمدو كان يجعد نزيد والتقينيك حكال دا كلش بول أبرجي أن بتي بو نكيني يعني فريمون عند كما صار لقديش مليح كما صار لقديش أطس سي سبتمبر 2004 ميدي لان qui a le signe ce qu'on appelle dialoguiste et anti-dialoguiste, qui a été Gowell. Bon, c'est vrai que j'ai participé en 2002 dans le registre des élections, et j'ai joué un rôle très important. Les réunions étaient quand j'ai défié le maire avec les militants des FFS, le maire qui a contre les élections, ni le Khtarra, le consensus tout le monde le travail pas qu'on s'ouvre quand même le travail le meilleur niveau de soit niveau alors il se dit ainsi de suite donc mais le travail nous beaucoup plus on peut croire ni dire qu'un ou y'a ni une facilité dire qu'un ni témoignage mais sur 2003 si le conclave de Imzizoum c'est honte il avait quand même qui peut un rôle important. Justement, Taha, il y a une question qui est très importante pour les gens qui ont fait la vie et qui ont fait la vie et qui ont fait la vie. Oui, il y a une question qui est très importante. Le conclave de Goumcharas, rassurément, le conclave de Goumcharas, c'est la présidence tournante. En fait, entre-temps, la coordination anti-Zizou, le conclave de Mdizou, un gars, un kinir,
il y a le khilaf a soumis l'émission. Il y avait la décision qui a été entérinée pour l'exclusion du groupe de Mechtaras. Un gars d'entrain, qui est le conclave de millionnaire d'être, maintenant, enfin bon, on va pas précipiter les choses, l'exclusion, etc. On va essayer, on va se mettre à guinard, des choses, les motivations, c'est des choses, il y a l'ennemi, ou des liens, qu'il y a le conclave, c'est l'ennemi, etc., ainsi de suite. Et voilà, des choses d'Iran, l'exclusion de du conclave de Mechtaras, ce qui dit voilà, il souhaite tenir faire une position neutre. Faire une position neutre, un gars de Saoul à l'arc de Marcoul, et retenir à Denef, si Félix et Ougouladi, on a été quelqu'un en ligne, à l'aise de coule iranienne. يقيم دواء ولي وكاكين يضرب شوف يضرب ومن بعد أثن أرمي ومن بعد يدو سان الشغل النظامي مي أثن لا بروميا بوزيسيون إنو يمكن ليهم زيزو جي تي كالكان دو نوت تسولغ أنو ليكسكلوزيون دي ديليغي دو ميشتارانس إلاق هذا السيول أنظر ذا شو يضرب أنظر ذا شو les motivations sont de choisir des winners, mais quand même un conclave en parallèle, ainsi de suite. C'est une technique, on va dire que le Boussin, il va de choisir l'Iran, à demain la route. إيه هنا أتاهر الكونكلاف ني ديران مشراس وكذي من قال نيون ديالوجيست الكونكلاف دي زغن دي دران دي زيزو لي ديليغي لارج كني لان لا دغا لان سن لي ديالوجيس لان يعني لي نون ديالوجيس وياض او يفن كيكي راه ضحكو ثورا بيث دنيض تفرض سنتين هذا يوم زغت شي كدغانا كيك كونكلاف ني نوض مش راس او يفن اخي دنيض شي كدغاني واشو الا د الكونكلاف باراليل كي كوم مش راس لا جون سبا Elle est texte du mouvement citoyen. C'est un mouvement d'essence démocratique résolument pacifique. Il a dit au chaman, il y a un an, nous connaissons que nous l'avons dit, surtout à Bada, il met le mec en disant, le bout de flécheur, si strif, ainsi de suite, tout ça. Bon, nous ne parlons pas. Sur le politiquement parlant, politiquement à l'appel, est-ce qu'il a un rôle à faire un petit peu à Khadim Lachou ou Machine ou Khadim Barafayem, mais que le chouard d'Ignan, Blikin Kini, j'étais parmi les gens, j'étais pour le dialogue. Dimir, maintenant, j'étais pour le dialogue, mais le dialogue est un ami. Mais tu sais qu'il y a les dialogues d'Istagir, ou dans le matière qui nous rend les anti-dialoguistes à la Kantiboula. Alors, quand j'étais pour le dialogue, un gars de Nira, il a connu un misfam, etc., a-t-il une rencontre de vérité, d'explication, et autrement, nous avons un petit doute, un petit amour à le dialogue. Mais dans le principe, il a un amour à le dialogue. Quand on est un mouvement de sens démocratique, résolument pacifique. On est fidèle à cela, on est pacifique, on est obligé de dialoguer, de négocier. Il n'y a pas de souci. C'est vrai, le dialogue, le maintenant, il n'a qu'un mot sur le lit de Koulen, sur un lit de Koulen. Il n'a qu'un de la psychologie, et où vous voyez là, parce qu'il n'a qu'un mot en force à le dialogue. إيه تسيد تكسي يجيم أن إذا يجي لك أبو حفظ رغم دو كل نعاك يجي لي يجي مجمع بمشارك نعو قل ومن سما لزون تديالوجيست يتسوات نير يو كنا تسوضان تلقنا الزرارة دابور ذا شو فغان ذا شو تمني أصرف نيوك أكن ملن مقرحفن أصرف كيلسن Juste pour ton information, Adarachid, l'information Bouguedam disponible, on a organisé plusieurs rencontres au Gatav du Moumen.
ce qu'on appelle les rencontres de réunification des rangs. Un gallin a couvert un dialogue, un autre vous a le groupe de ce qu'on appelle le groupe de mistas qui sont contre le dialogue. D'ailleurs, si quelques malades ils c'est d'abord la première victoire, mais sans les malades qui nous a nié, qui nous a négé, qui nous a demandé, sans les malades pour moi c'était la première victoire. Nirad وقيلا قلا نمحو البويز انتي ومن بعد التواليض كنت مفرغ كي قال لي زيفينمون اللي حرصنا غد الوقت القديشه كي كومونسون فيغ اكتوبر نوفمبر ومن بعد جونفي 2014 نروح على لو ديالوغ 2004 جونفي 2004 2004 صوفي نروح على لو ديالوغ صافي القديشه كان كني واحد شهرين غاشو طوال شهرين ديال قنشا ما كاين دروس اليوم فاش لو ديالوغ 2004 سي تان ديالوغ ليجيتيم ان كان لا بوبيلاسيون ايتاتيز نوز اتيون اون فورس نروح يعني فريمون على ديالوغ سي الجهد ايراني طوال ديال ديالوغ 2004 شو ديفان ني بارابور Le 8e point de la plateforme de l'Oxfam de soumettre l'officialisation de Mazer par référendum, ainsi de suite, en disant le Kunim, nous venons. Et d'ailleurs, à l'occasion, j'étais interviewé à l'époque par le Jazeera, Zazwa Sal Ben Khaldoun, en disant écoutez-moi, nous connaissons Chigana de Gouverid, et nous en servir, et de Sennaouim le rapport de Chouguilène. باش يبغى تخدمو دابا مع خدام الشعب دا يدوز انا يكمل لما نغيس الولي دا شو يدير فكان يعني هو نقد نصاوب نروح على كوميم كيني دير واللي غانا فارمي لا ديليغاسيون دي ماكات مي دير اللي غادي بن خلدون جي سوي دو باري جي شونجي اكو لا ديليغاسيون نعم نخدم الخدمه اون اسيومي la continuation du combat, ainsi de suite. On va dire que les gens qui ont fait le dialogue, ils ont fait un menu, un mot pour le rejet des élections présidentielles de 2004, ils ont fait un menu pour le gouvernement. Donc, Chinin, ce qu'a dit la délégation du dialogue, c'est qu'on a dit qu'on a dit qu'on a Alger, tu sais, en quelque sorte, comme un conseiller, n'a pas dit qu'on a dit qu'on a dit qu'on المود غطى لا ديليغاسيون واحد من ريبريزونت فكان المومون نوير كوك نوخد كوا فرونسي لا نخدم كون كلاب اللي بنو خدون يا اليوم يفكد تمغولي الناس يا لا كورديناسيون يفكد تمغولي الناس اون بو با مالوريزمون لا ديليغاسيون الا قالت لي كان 24 مدن ونجمعها اللي 200 على 300 صافي Maintenant, quand même, nous n'avons pas de la délégation. Nous n'avons pas de la différence. الطاهر سنيض بلي كنت لي ضاع قال لا فافاس ذا شو كان سلي ميال وكنا ذي تسكي لا فافاس ذي 2002 لي فرانيني لي كومينال دارني 2004 لي سي ديف د فرانيني لي بريزيدونسيال ذا شو جاني بارتي نكير ناسين كابان كي لا فافاس لي سي ديف هذا نظن الكونسنسوس نا غادي يفهم مشى يتم سام في لاس كلويز العروش لكن ولا قاضي اللي تفرانين حاشما يدي تفانتي ذات في كاد النغان اكا طبعا كل خطا المزلول كل شيء يروح ما مزلول يدي يقي سيدي الاف اف اس الى تراي لو كونسنسوس دو لا كابيلون 2002 والنظام يمكن استيمالي اللي غادي نخلوه هو كيف الاف اف اس من قد يجي راه سير غانين نوديت مثلا اتونسيون كي موفي استراتيجي بوليتيك ولي لا كان وين قال دي رونا كبير قدر نصوزو لو كونسنسوس دو لا كابيلي سي لا بروميير فوا كي تموت القبيل سان ان كونسنسوس سي هيستوريك ورو الى كان دي بعض انا كان كي ما دام الراجل بوجود اتان كي نجي تيمونيي يعني فيك لي كونديدان اللي يديروا حن ولي ندافع لي بين لي تراكتور خدم من لي كومباني الكتورال باش يرجم الشعب باش يرجم الشعب
Oui, menacé par le maire sortant. Il dit à la réélection du deuxième mandat, les souhaitent. J'ai été menacé. Il souligne même la police communale, il n'y a aucune claire la chiche de la mairie de Tizi pour m'humilier. J'ai pas baissé les bras. J'ai lutté. Ni de non, ou les racines, ni les gouvernements. C'est moi qui l'ai la fioul, tant qu'il n'y a pas de vérité sur l'assassinat de ces jeunes-là, il n'y a pas de vérité sur ces événements, ainsi de suite. Donc, le FFS est le premier dans l'histoire qui a trahi le consensus de la cabine. C'est la même chose. Dans l'histoire, c'est lui qui a divisé le mouvement citoyen. Attends, c'est comme ça les antidialoguistes. La plupart des antidialoguistes qui ne te parlent avec des arguments, avec des preuves, avec la majorité, soi-disant, les antidialoguistes, nous, qui n'ont pas parlé de l'élection présidentielle 2004. Certains, il était figurant en 2004. Il était là pour maquiller la scène politique. Tant qu'on a mené le même combat, on a rejeté ces élections. Un moment en 2002, un moment en 2004, on a rejeté ces élections. Où l'ai-je Tiflanine, où l'ai-je Smer, Madame la plateforme l'Aqsa, le pouvoir algérien, vous Khananassine, vous Khidès, où le Diyariyana, Afsirarina, Afeynintinelli. Donc, vous me zélez, c'est la chose que je veux dire, أما الحاج اللي يتحمل دام السيد سعد ما كل ما ستي دي كان ميليتون ومن كرام عيني خدمان يعني دون ريسبي بور سي جون لا دون الحاج اللي يتحمل دي موت هذا حمار بيض سيد سعد سي شخص فرطي لا مريس ولا ما انا واذا جا اليوم حسن اما كنين اين كنو الخدمة من انا الاثنين كيكرد ان موفمون سورتو دو جون اذا سميها نسيليو ور قبيلنا لا فيه التاكير لا كان يقول لنا ولا شيء نظام ور قبيلنا لا فيه التاكير وهو يمكن هذاك دينيغ سي دو سافوار سي مالورو خاطر ان بارتي بوليتيك سي ان بروجي دو سوسيتي بور فار ان بروجي دو سوسيتي فو اناليزي اي سورتو سي تاكي تاع بسيكاتر اي دو ايتر او كورون دو سا بور فار ان بروجي دو سوسيتي اي فو اناليزي لا سوسيتي كيفاش كتخدم لا بروجي دو سوسيتي Mais on a toujours rejeté. La majorité de la population a rejeté. Mais ça n'a rien. En fait, donc c'est de l'opportunisme. C'est pour. Il y a quand les élections, il y a quand des élus. Mais c'est comme ça que ça a été sous un petit peu de service, quand on prend tout d'un petit peu de service, il y a quand même des élus. Il n'y a pas de lecture politique, il n'y a pas de lecture politique. C'est de l'opportunisme politique. Tahar, qui est Francis, à la Kabylie, à la croisée de son chemin et de son destin, est-ce que Dhul-Akhrar est-il bénéfique maintenant de commencer à écrire l'histoire, nous Moussouninouen? C'est très important, les dates charnières, les dates. فار دو سو موفمون لا ود نواليه كون دلت تشضي وين ذا شد نبوي وين دلت تشضي وين ومزغوي وكني خاصهم تسو ثاني دي تسدون لا نوفيل جينيراسيون وتساوى ذا تشضي وين في كذا كي اسكو تي بارتون بور سات فاسون دو فوار لي شوز انا ما نهضرش دا سقسي كيني خاطر يوم سقسي ما سوا زعيم سيديني غايه خاطر تي في شنو في السقسيه كاين ذاك من ابري ليليكسيون 2004 نقضي شنو كاين اوكي مدوكلين ولا تاع من وين يخدم شنو خاطر ابري لي شيك دو ديالوغ دو 2004 لو روجي دي زيليكسيون كي ايتي روجي توتال 2004 سي كاين اون ريشي توتال نكمل القريش لان غيد لنا ثوران دلوان اندوكو بغا كان كي جينا يرتشيون انا كديني غا اطلس نكمليليين دي ضران لقات عبد المؤمن ان جا لن تقسمي وين
لان الطونك ديالوغي كان قال محوريين محمشرات قال لنا الويلاك ني بور ني كونت سوا ديزون يونمي ديريت معمر قال لنا بالادب بريكان قال لنا رشيد علواش ومحمد التوني زيد قاسم زيد شويت رشيد مقلام زيد شويت الى يوم الورقز يعاون ديرت شي نخدم الكونين يوم الورقز هو يرتاج من ثم قرنت دوت لينا في وشعين لا كورديناسيون المقلا هي اون ورقز يقلان يقدرش يكيدنا هو كنا ديرين تملي لينا الا انا عند محواضين هي اون يقلان هي في كنت ما مادة السورة لما هذا كتكون كان هنا انكدوت دار رشيد قال ان فاوت كتعرف في المومنت قالوش ان يرتيمو تنقال المونيمون نجمع ديال ديال صال ديال لا ميزون دو شيف 20 اوت شو سكواس؟ ها؟ 20 اوت شو سكواس؟ 20 اوت 2004 اوكي لما لقينا كي كنشدنا كنت كساولان لي زونتي ديالوغيست وكل ديالوغيست تو سا الى حكينا في تيفران يهم استنى نكتوت كي تحكوا كان كي قلنا ذا نتيني هي كان عاس يسمى الطوطي وكل تمعات جمع وتو سا ناس خمم تشبح الماكلة كي ما ناتش كسو صلح مز والمقر الوعد ها شبح السفن لاتاي القهوة خطر كلش القبائل طوال التازو ينفقاو ايه تقالوا تاها بازي لو كونكراف لي بروزي دير تنتك دا قال الكونكراف لا كونكراف انت كل يوم يوم ما ناس يتوصل نطاس تاعنا استجمي داير بلا ما عمر خوجا ايه قام نبداو غير نعس ود يمكن هو هضر غير ما الا موت شي غير ما الا لوزوز مي غير نهضر ايه ما تفضل الماكله ني نشيك سكومو زين اكسيتيرايتو مي اللي غضر ناس اسمه ماشي لوزوز لوزا أرجفتنا أن تشتغل هذا الملحة المال لا فتغذبت الملح سال قيمة كلنا القبائل أصلا تعور دولة هذا المال وناتي خذانا قلاريز مقبار جميلو هذا وناتي خذانا تخذات قبل الملحة لا ولا فرد لكن فرد فرد زميرا أنا ما يرقزنا النيف إلا أنا خذاتي أنا ما أنا ما أرنقت نصف قبائلي ولا تخبلي تنمث طار تخبلي زب لي كنوا اثا في المومن تشوم لا ساجيس يعني اذا كي تسوسن لا ريجون اثا في المومن في كذا تصي بوسناوان نتقبايلي وكذا يرزنن سنا الهضران سنا المسلايين تنمث راه كمل طار كمل نخل من العرون كونتر مين جامر مخلف ديك يقع في الشارع ويجم On a été dans le bon sens, c'est-à-dire, il a aussi un angle de tranquille. Il a dit, maintenant, une fois qu'il a fait un geste de ferme, il a fait une risque de couler. C'est vrai. Il y a un dialoguiste, un monde dialoguiste qui est venu au Québec. Il y a une question à une salle. Il y a un verre de l'église, mais il y a un autre. Il y a un autre. ايه مرزان اللي مخالف ايه هيك القرار القبائل نيكو بريد دو بريد القرار ليس دا بريد ايه ما يسمثني يو كانت نغتا بريد انتيد ايه ما مشوها صعب وتي عن كونترا وينيك سنسميها الكونترا بدو الكونسيلياسيون والكونترا بدو فيريتي وكل يوانا عامل ايش انا مخالف دا في اسم اجرام شا سنسميها الكونترا بناديرون قالت من كيني من غضيب مثلا بس نسميتها أن كونكراف دي نو دي مورمون سيتواي انتجمات دي من اللي انتجمات ذا شو من بعد خسد اني في قراني مجرانا لسانسيال أن نقلين غيقونينا الزدان حتى اجدنا غدا رشيد جاتا شي وين Le problème de cabine, c'est une liberté de guerre. J'ai animé des conférences un peu partout, à Kéguin, à Bruxelles, à mon Suisse, à l'Italien, à des Français, un peu partout et tout. Dès mon cardio, ouais. Cardio, c'est maintenant.
خصوصا نكون يوث نتغاو سن سواز هاديس نكون سن القبائل لي كابيل نكون سن القبائل ونسينا نكابيتاليزي لي زاكي باسكو il faut faire un constat ce qu'on est bien là-dedans capitaliser les acquis dégager une commission de réflexion c'est quand même etc pour dégager une perspective quelconque beaucoup les écoutes une salle on se on n'a pas cette culture un chemin constat on va de un capitaliser les acquis un chuteur si de la nous dans les wakina n'a pas l'article on sert cette culture. Tant qu'on n'a pas cette culture de capitaliser les acquis, de réfléchir, de dégager une perspective politique, de conserver un projet politique, on n'arrivera jamais à notre objectif. C'est clair. C'est clair. Donc, après là, il ne suffit pas de faire de constat ou de critiquer. Mais je suis parmi les partisans de perspective. Il active l'air. Il faut les examiner. Il a continué la culture de tolérance. Et il y a une moyenne de se forcer la crise. Il a eu une raison de moule, comme je l'ai dit, il a eu la tâche. Chez moi, il a eu la tâche. Il y a le mousselin ou le lantin, il y a le démon. Regardez, maintenant, on ne va pas aller loin dans l'histoire. يكون اللغة الشيطوحة شيخ محمد الحسين الفونكسيون مون سيستان تموت القبائل اسمي الله شيخ محمد الحسين تموت القبائل حتى في مانس ايه على الحملة شيخ محمد الحسين شيخ محمد الحسين اسمي سنان ايه شيخ محمد الصواب الله فاروغك اوه يا ثمسلت الصفر ويا شل الله جهتس يا خلاص ده شو السكرة دولا روسي تقينيك نسي دي كوان ودي زاستي تشغل في ريديك وزي زمعنا وصلت لنا أدفع من تمغني إلا سينا مش يتخدم ممكن ما يما سينا ميالاد انت نغا سان شرام خلاف ايش هاد وين يسان حقسنا في كل حق وين يرى من رفن صلى الله ما دي تواحق وين يسان حقسنا في كل حق ايش إلا سينا نعم ما تشبت يخدم إلا سينا وين يتواضر من هما يعلنوا ونسان الحق هذا سكسار تشوفوا سي فيلوزوفيك خطر ونسان الحق تضرب لنا العام ما هما فيلوزوفي ما قليلين بيديك جهاد يكون سن قبايل خاطر نكون سن قبايل ونسينا القيمة القبايلي اسكوا كاع نسينا شو قبايلين اسنا نوز دا يجدو دا ما يجدو انا هضر قبايلي ما نسينا القيمين تقبل وزن سعر زن مقوان كزما غادي ديني وسي الميور فونكسيون مو لي مون دونتي جو دي فيرمو ما نسي في مانا ونا با النيفو القبيل طاهر من كنا اون تري سوفير على مودرنيتي هانس دوك لا لونسيان سيستيم ناك اون فالا ريمي افيك لا مودرنيتي كين تورا ان فاض الجنس مقران من مقران انا اوكي لسه شو داكور ايدي ايه ودي بغيت دوك يعني باش تحلو يوز الحاجه نقدم فيني دو ميساج نو جو نو سوي بارتي ني دو لان ني دو لو جيتي توجو انديبوندون ليبر نو ديز مثلا هو ان ليبر ان كونكا مي مالوزم يا نوان ان تي دي اون دي او لا سول بيرسون لا سول بيرسون كي تي داكور افيك مون بروجي على ليبوك سيتي بلاد بيك Vélez, il n'est pas parent, je te fais confiance totale. Parce que Vélez, soit venu, bon, soit là, il va dans le chute, il va avec lui. Vélez, il a placé, sincèrement, il a placé l'intérêt de nous, nos citoyens, là-bas. Il n'y a pas une technique, c'est dit, mais même dans les concrets, il s'enlève. Voilà. Vélez, il est dans le jalon, il gagne, on chadme, ok. كم من قبل يمكن كم شوي دكوا سيت لو سول من الحد ضد لو ديالوغ 2005 ان كان سكن في كلام سواس اي وكلا دين تمليني ني اذا تاع جاك اللي غير ديالوغ
La semaine, j'ai ma dernière conclave pour y aller au dialogue. Tini, m'a dit j'étais contre d'y aller au dialogue, mais il a dit, mais là, ils ont fait dialogue. Mais là, on est millénaire, on est sur l'âge. Mais je n'ai pas bloqué le dialogue. À l'époque, il m'a dit, il n'y a pas d'opposition. Ben, il venait d'abriquer au fond de lui-même, il n'était pas pour le dialogue 2005. Il n'était pas pour. Je il n'était pas prêt. Mais les soignants, il y avait une menace. Le pouvoir algérien, il sortit la menace. Voilà, vous dialoguez, sinon il va chapeauter encore une fois le mouvement. Et c'est le cas, c'est la force inverse. C'est le chien, le gouéri, etc. Donc, on va dire, on va dire, on va dire, il a quand même une ferme ce qu'on dit en quelque sorte penser de certains maintenant les délégués ça il a même il faut sauver les cartes. Non, le dialogue 2005, attention, sur le plan politique, c'était une victoire. Sur le 2005. plan 2005. OK. Une victoire du mouvement Est-ce citoyen. que 2000 mais dira exactement ce qu'il a date. Rassure-moi une deuxième Attends, fois. la mémoire, c'est les flashs, c'est vers janvier 2005. Donc le dialogue n'aime Zouamou viendra de janvier 2004 ou ici de janvier 2005. L'appel au dialogue de 2005. Et ma mémoire est bonne, c'était au mois de décembre 2004, quelque chose comme ça. Hein. Bon, je suis ramené exactement avec les dates, mais là, je suis pas à la période. Et si tu fais la lecture politique à l'appel, il n'est que j'appelle les délégués du mouvement citoyen à venir pour la mise en œuvre de la plateforme de l'ASA. À discuter, à négocier, à dialoguer sur la mise en œuvre de la plateforme de l'ASA. Si on fait une lecture politiquement d'arrache, pourquoi? Je suis le ça veut dire qu'il va reconnaître la plateforme de l'ASA. Ça veut dire qu'il va discuter sur sa mise en œuvre. Alors, il y a quand même une lecture politique. Il y a quand même ça, c'est un donc, on maintenant, bon, je suis tenu, en quelque sorte, de loin. Le dialogue 2005 avec Dénéraïra, c'est une victoire. Le pouvoir algérien a signé un protocole d'accord. Le protocole d'accord, Mazali, il est derrière, il est là. Là, je dis, car le document. Le pouvoir algérien s'engage officiellement à reconnaître la mise en œuvre dans la plateforme de la plateforme dans son intégralité. C'est un acquis. C'est ce qu'on cherchait. Exactement, exactement, ouais. La reconnaissance de la plateforme de l'Oxa. Le pouvoir algérien a signé un document. Oui, il y a eu cette assiette de voilà, on est en train de se faire un peu de temps, on est en train de se faire un peu de temps. On n'a même pas à se faire la colère à l'île et tout, mais non, c'est la reconnaissance du pouvoir algérien. C'est la reconnaissance de sa responsabilité dans le crime. Politiquement, si on fait encore une fois une lecture politique. Le pouvoir venir par l'intermédiaire du Yazid Zerhouni en 2001-2002, c'est un voyou. Le chef du gouvernement algérien, porte-parole officiel du pouvoir algérien, il dit on a des stratagèmes, il a catastrophé une équipe politique et l'actionnaire. C'est la repentance, c'est la reconnaissance, c'est la responsabilité du pouvoir algérien. C'est qu'un adrak le khadar. Mais là où il y a khadar, le machin de Moussoul Arash est khadar. Le pouvoir algérien est khadar et puis c'est sa tradition.
من القبائل الى قاسين تفهمن اظن هيك ماشي في العيلة بريكان ماشي تعرف تاعك ماشي راشد دالواش ماشي اللي يدير لك دين يتخدم المومون سي البوار الجيريان ادي كاينين القبائلين تما فوالا فوز افي في سكي فالي فير الكل عندنا مشكل احسن منا غادي نزاد على الطابله نخمم كونستان غادي نشوف لا شو يلاقى لا شو يتاكور ام بعد ما تسكيون des modalités, comment continuer le combat, je suis là pour le monde, mais là, vous, regardez, regardez, mais là, on aura l'indépendance, et on aura l'indépendance. Mais là, il y a un homme qui me dit, non, à ce moment-là, qui me dit, non, à ce moment-là. Sur un constat, il est là, sur un qui dit, non, c'est ce qu'il y a, il y a un fond, sur un chinois, هذولا قرارات دموم مزروية تتفكم لي دات اكزاكتومون وتفكم لي كل لي زاكيك لي زيشاك وكنا المغتسو تاتي تماينو تتمو قول لهم تيكار في الحوغة غزلات ثم انا سقسي اديوين اديلين دماينو وقال في دي توالين مش هادين اكسكلوزيفيتي تي كيو 5 جماتنا طه راهو نضحكو غير وتقصي تقدران كونكلاف نكارو لي زانتر ولايا كونكلاف انتر ولايا et dit l'un des gars avec le moment Zoujalef ou Sta un des lèvres de l'aide africaine dans la radio de Touareg ça me croit à la couleur de Souhaman est-ce que je connais ta partie de l'écho eh, c'est que tu sais justement après la signature du protocole à Guil il y avait des rencontres qui ont été prévues mais c'est une ligne de Nagyank ou de l'imoulin Bougari Moussen dans les blessés ainsi de suite pour la mise en œuvre, pour la réparation, ainsi de suite. C'est la mise en œuvre de la plateforme de la plateforme. Dans le camp. Comme Iwarien, avec Dora Kinshu, pour Zulu, Moussou Larache, le dernier conclave de l'Interwalaya, le 30 septembre 2006. Donc historiquement, à Tahar, le dernier conclave de l'Interwalaya, il y a de septembre 2006, il y a moment. Contre la fermeture du lieu de débauche, contre la clôturisation de la Kabylie. C'est l'un des points de la plateforme de l'Aqsa. Et bien, il y a des forces qui ont des systèmes qui essaient de clochardiser les maisons de débauche. تسوي انت ديكونيكت كلش يا كاين لان ديريف تسوي انت القبائل وكنا الشمس انت موت القبائل هذا هو كاين لا في الصح مع بعض الناس بعد ما هي فوالا دي ديسيزيون تيليني دي لا بلينيير وغامني لو زاكسيون كوم دابيتود ان سيتو دونك بوغ تيميلي زاكير ادي لي خاطر الوالدين هما voilà, c'est une région désertée, avec les blessés, avec les martyrs, ou les chouines qui finissent la chimie, ainsi de suite. Mais qui n'y a comme si ma d'air, ainsi de suite, tout ça. Donc voilà, chez nous, on a regardé, on a affiché l'INA, on s'est ouvert, il y a regardé nos coulines, et on a vu les Ivoiriens, et le premier, le cinéma des Ivoiriens. Donc, il y a les parents de Martin, les policiers, ainsi de suite, pour parler de ce point de bon, il y a la mise en œuvre de la plateforme. Il y a les policiers, l'indemnité des policiers, l'indemnité des marques. Et voilà, le Khadrish, etc. Malheureusement, le Khadishini, il va de M. Tivar, que ça a fait de Mohawarien, il n'est qu'un cardinal qui est etc. Je l'ai invité, il a fait de Mohawarien, quand même, peut-être des rencontres de réunification des rangs du mouvement, tout ça, tu vois, et la Khadishini, il y a une Ouelgaz Souazali, quand même, de Mohawarien, il y a une Ouelgaz Souazali.
pour des raisons de santé, j'ai un problème de prostate, tout ça, ou je me rends. Ouais, aujourd'hui, juste avec un kiné, normalement de parler de la séance hier, سقارون من بعد لحق ديوت الطوموبيل سيشان ريتو نطلع كوميساري بوليسي واضيين لو ريسبونسابل دو كوميساري يعني تو سا اللي كراسو هذا تو مسيك خطا السلاح انت هذا يوزع غير تبقى مالك كونت هو كانك هذه حتى يوف فينالمون سيتي كمال ليبرتي كو الكابيتان عبد الهني جون دارمولين الجروبمون درع الميزان كي اوركستري سات اتونتا داساسينا Wow. Il y a eu des témoignages, ainsi de suite, et tout. Finalement, il vient de Berlin. C'est la gendarmerie de la Mizan qui était derrière nous depuis nous la Nenwa. Kamal Liberté, il y a eu un cabaret de Mouchalas. Capitaine Adrien, qui est le commandant de gendarmerie de la Mizan, c'est lui qui a orchestré. Finalement, ils ont infiltré le conclave net à Abdelmoumen, mis dans la zone, à les lieux de débauche, etc., et pour les enlèvements, mais une jemaine de Guadeline, et sous quelqu'un une jemaine de Guadeline pour les lieux de débauche, prochainement, quand la prochaine rencontre, c'était pas bien, mais je t'arrête. Ça fait maintenant le haq. Donc, j'ai un appel chégué, on va faire un la tente de Guadeline, on va faire un appel دوك مي وكاين كي تشوف هذا بعد بغيك بوينت السلاح هذا نوثن خدام كما ليبرتي يقداش نيساك ويكسي تاع يعني فلو بورغانيزي دوك شوف انت نيت السلاح غبارا شوف انت بعد بغيك تكتب بوفيس ها طروجي تاع راك الخناس ناس بورنو وكاين كي يسافروا من وين نسيت شويه تو ميم كما ليبرتي في القد يوغال كيني جي لي رونكونتر كما لي بيرتي هناك ضيمار ايتو يسمح كيني النيراس نيراس روح ضيف سمح لي تموت القبايل خاطر تموت القبايل تبغي غير تنغض ماشي كيني نهض لينا بليكا بون افير سي ارستي سون سويت فوالا هذا شو راه جبتي سي لازم يموت من الجاي انا سون ولدي من وين عقلا فيها راه تبع تدخل مزرو الى قد الزرن خاطر في المساكيه C'est un rappel. Ou bien il va en octobre 2006. Qu'est-ce que le moment? Les Américains, ils ont un mouvement citoyen en 2004. Non, avant. L'Amérique, ils ont un mouvement citoyen, mais les Américains en 2004 ou en 2005, non, en 2003. Il y a un terrain. Mais le capitaine Jean d'Armurin a fait un attentat d'assassinat en octobre 2006 qui fait le mouvement citoyen Guadi. Voilà. À la question. Mais quel est-ce que j'ai été menacé? Je dirais oui ou ainsi de suite, au Corteyouf. Mais en France, après, j'ai une protection internationale des défenses en France. J'ai été menacé de mort. أتنت أنا أتن خدامي خلع من ست واحد ودي وفاش نشوفوا قرار يمعوا في الباب وزارة الموت القبيل في قرار في الدونيزي وشين غارة في مظلم نتيك جي جامي كوني ما جوانيس قرار في الدونيزي وعن في الموت القبيل دون ميليتونس يقول عبد الله عريب 13 سنة وزارة المولانو وزارة الموت ومن بعد كاينين لاهراش خدام تما في القريه هو مي شكون ابيل القدام اكيد نو ساغي هير تولم تداوي سيدي غادي تولين بلاد دابا هكا كي تدينا طه يتقارن باللي
إذن سموث الأخبائية اللي زوجة الأخبائية ولم تبط سواتها لما زوجة لم تستطع يسد كان كيت الدنما كا كيت الدنما ذا بورات زيرير سلابيكا جندرمي نس ديك موث الأخبائية إجم سامن وكنس مسخن بالعيد الأمريكان وسوفرانتيد كيت ولم تون أكسيون أرمي ثورة ومازال يستخدم من قبوة النغين إيهي ذو الأقرار تسمى شتاكي وكني وكاد يكتسرون مزرويد وحنا نتسفل الأوغار في تمثال تاكي وهادي اللي فلاسة بعد قوسانا هاف إن أنكيت أدي سبقنا ذاشو أنوي كلان فير تغازا في ذاكي يستخدم من إيفل عيد أمريكا أندا ورا الطاهر يتسكر قريب إيلا الصروح تيس كيد نوسا إيهي تنمية تيكا طاهر اسكسي ان جيرو وقبل ان كفوت هذا ديوني تاكير او يفنى الدنيا ذا شو تسوالك تشيني از كانت تموت القبائل ذا شو تسوالي كانت تموت القبائل از كانت تموت القبائل اه اجو راه سي ولو اه تما ديا حصوت سيغان لي دو كلان انصغر سولا السلاسل اسمعت صوتي كيما تصفوهم ضغطلاص المبدا سفر إيه ده شيء غادي يدير غير القراي يمكن يجي مشي فعلا قلت له ديك دينير ما تلقى لوتونومي على الانديبوندونس ما هو دينا ماشي ذاك الشيء لن يركز تاسمو في القبيلي الكاس والله غير كنت سيتي راه كيدير كالك زعما حمل عطاس بدا يونس يونس عبد الله حمل عطاس يساتي مغني وين اشكيتك حمل غطس بعض زيت شبيب ميم سي جو بارتاج با كومبليتمون ايتيز مي حملا غادي نقول والكاس كي بدا كاتو سانسيليتي فرحات ديون والكاس خاص المخلف ديون وحبيب اسم فرحات في يومي غطر فرحات ديون والكاس سوا زاليس حملا غطس قدر غطس خاص المخلف هذا طاس تكيس تكيم دونك اذا نقص هي الجاز كيف مر القوي فانا سوليسيون سي كوا ولي لا قرنا نقرض نكيد عن طار نكيكسان الحق اكيد كي نجي لقات الدو ماشي هكا نادب سي سواني ندي في الدو الديوث الميزانيه تنفر تاع تموت القبايل ولو السلفيزم الاسلاميزم بوليتيك a pris de l'ampleur, a flirté avec le pouvoir central. Qu'est-ce qu'il y a de tenir Et ça, il y a une soirée de 140 à l'amour de l'Aqbaïl. Mais l'homme de l'Aqbaïl ouvre qui se n'est là. Et ça, il y a une soirée de 140 à l'amour de l'Aqbaïl. Et l'Aqbaïl, ça me joue aussi à l'Aqbaïl. Je l'ai toujours insisté, je l'ai dit à Farhat Abbas, je n'ai pas tout le monde. La cana, la restructuration des comités de mélange de Moutlaqbel, venant à l'humain, il n'y a pas venu de Jumouya. Une fois que venu de Jumouya, il y a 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 de Moutlaqbel, il y a de Moutlaqbel, il y a de Moutlaqbel, il y a de Jumouya. اسمع فو يزد تسعة جميع يسعان الاساس اما تم التقبالي تسعة الاساس اما اني وقال لك يسعان البروجي بوليتيك اللي دي جوي قلنا وقال لك الناس قال لي ولا ديعتي ما تنزلين ذي احضان انا مش احضان اين يوتوي من اين يغول من اللي هو المانع المانع الى قنا انا وفقت في الناس انا انزل كل رينا تنميك ذي مسلين ذي مسلين يغزن النجمة طاها ذي مسلين يكثن سول ويفان ان دوكو ليكو فيون دغاي انك سيكو تحسيفين يقلان جيران نور انك سليقو ليقو كم كوا نقول يولي تولي بلي الحاج نسيكس عن الحق ويضو تاني عن الحق إلا خاكا دوغال سوسيتي نار لي ستيكتور سوسيال يقلان بوليتيكو سوسيال يقلان لي تموت القبايل اللي قدجان إمبيغ أن أنسى لا لا جوندرموري أنسى لا بوليس أنسى جوستيس أنسى يشما أما أنه ولا شوين ينغان ولا شوين إمكسن الحقيس ثم سيتا قبليت لا ثاش
ليس كني وثا أو يفن يغان أن حكي في دنيا في زوان أما غيمي لا ستيكتور سوسيو بوليتيكي غرانزيك الجدود النار تنوي فين تيدا كان وما ظل نتوغا لا موديرنيتي نتوغا عندنا نشوف الحاجة يفازنا طاس طاس أكونديسيون كي في دنيا أنكس ليغو أنقيمي بوغا غانا المياقلي بوغا غانا أنوح نمقل لي زاكي نولي لي زيشيكا ثنا ثنكس كنا نوض البانغوف النار نعم كان طه أكيد سلمي هذا الدار شيء تطور لي مكير عفش من تم قوانت عفش قد الشيء قد شو من قد شو أكيد وسان غثا جان تدويل تكيين اسم لنا كذا طه نثا بالمومن ديون نقلن جان لي ديل جيك فوغن نتدر تكيين نثا بالمومن يتفان سي واضيين إسان مليل دي ثينا جي نظن دي تدون كان ويدي درن ثفسو التفاكات نزوج اللفوي وانا ودينا قيمة ذي ثلويث